Этот человек э, отдал жизнь музыке, сделал толчок для скрипачей, какой же должна быть скрипичная музыка крымских татар. Bar yahşı, elbette, yahşı kemaneciler bar. No, onıñ çalğanı bir başqa bir nede turğan, başqa bir derede turğan. Onıñ özüniñ bir perdesi bar edi çalğanda. Şimdi onı eşitseñ, belli ola, bu Enver ağa çala dep. Unutmağa mülküm degil öyle adamlarnı. Энвер Шарфетдинов – это вообще глыба музыкального искусства, это легенда нашего национального искусства, который помимо скрипки, даре, вот самых таких известных в народе музыкальных инструментов, на которых он играл, он играл на 18 музыкальных инструментах.